¿Por qué los cohetes hacen tanto ruido al despegar? El estruendo de un cohete proviene de sus motores, que expulsan gases ardientes a velocidades supersónicas. Esto genera ondas de choque que hacen vibrar el aire con una potencia brutal. Por ejemplo, el Saturno V alcanzaba los 200 decibeles, un nivel tan alto que puede matar a una persona sin protección auditiva. Para controlarlo, las plataformas usan sistemas de supresión con agua. Millones de litros inundan la base de lanzamiento en segundos. El agua absorbe el sonido y protege tanto al vehículo como a la estructura cercana. Aún así, el rugido es tan fuerte que puede escucharse a más de 10 kilómetros de distancia.